Við áramót lítum við til baka og þökkum fyrir það sem gamla árið gaf okkur og biðjum þess að nýja árið færi okkur hamingju og heilindi. Á sviði trúmála hér á landi eru viss tímamót framundan á nýju ári. Eitt trúfélag af mörgum, þjóðkirkjan, er að fara að kjósa nýjan biskup stofnunarinnar. En þetta trúfélag, þjóðkirkjan, hefur eitt allra trúfélaga gert samning við ríkið milljarðagreiðslur frá ríkinu ár hvert. Þessi samningur enn í fullu gildi. Því það furðulegt þegar einn biskups frambjóðandi hélt því fram nýverið í fjölmiðlum að aðskilnaður ríkis og kirkju hafi þegar átt sér stað. Gagnvart öllum öðrum trúar og lífsskoðunarfélögum á landinu hefur alls engin aðskilnaður átt sér stað hvað varðar forréttindastöðu þjóðkirkjustofnunarinnar gagnvart þeim, til dæmis fríkirkjunni hér í Reykjavík sem evangelísk-lútersk kirkja og á því að njóta réttinda samkvæmt 62. grein stjórnarskrárinnar. Það engu líkar en að með þessum samningi ríkis og þjóðkirkju, það segja ríkiskirkjunar, sé verið að hæðast að trú og trúfélaga frelsi hér á landi. Þegar þjóðkirkjan hefur allt aðra stöðu gagnvart ríkisvaldinu en öll önnur trúfélög, reyndar milljarða forréttindastöðu, hvernig getur þá aðskilnaður ríkis og kirkju þegar verið yfirstaðin? Sá meingallaði samningur sem gerður var á sínum tíma milli ríkis og þjóðkirkju varðar kirkjulegan arf sem arfur allra landsmanna, ekki bara einnar stofnunar. Að minnsta kosti arfur allra kristinna manna, en nú notaður af einu trúfélagi til að mismuna og útiloka. Þjóðkirkjustofnunin sem nú í frjálsu falli hvað varðar trúfélags aðild, hefur búið sér til rök og varnir til að verja sína forréttinda stöðu og útilokun ört vaxandi fríkirkjusafnaða hér á landi. Hefðbundnar og sjálfhverfar kirkjustofnanir eru víða á undanhaldi vegna eigin ótrúverðuleika. Við í fríkirkjunni hér við tjörnina, fríkirkjunni Reykjavík, við höfum síðastliðin aldarfjórðung sýnt að það hægt að efla starfsemi tvöfalda fjölda safnaða meðlima og færa boðskap Jesú Krists til fólksins með trúverðugum hætti. Nú við áramót er gott að rifja upp boðskap Jesú Krists sem kendi fyrst og fremst samhygð og það að setja sig í spor annara í kærleiksanda. Samtal, samvinna, samhygð. Það allt í anda Jesú Krists. Fríkirkjan væntir samtals við öll þau sem leitast við að setja sig í spor annara. Kristinu trú til framdráttar. Samvinna og sískjana kærleikur betri en sjálfshyggja og útilokun. Við í fríkirkjunni horfum björtum augum fram á við. Nú þessi áramót. Og væntum þess að ný forusta þjóðkirkjunar beiti sér fyrir sanngjörnu fyrirkomulagi trúmála í landinu. Höfum þetta kristilegt. Það sem allir sitja við sama borð, við annað verður ekki unað. Megi kærleikans Guð gefa okkur öllum heilindi á nýju árið.